Aga hakkame siis omalt poolt üritusega peale, et siin nagu näha oleme tegemas ajalugu. Umbes 260 inimest on registreerunud, aga kohal on juba üle 280. Meil on tõsiselt hea meel näha, head kolleegid, et huvi kohustusliku kogumispensioni reformi suhtes on väga-väga suur. Et nagu sai mainitud, on registreerunuid väga-väga palju ja see on teadaolevalt rahva rohkem koolitus ja ühisüritus, mis kindlustussektoris üleüldse kunagi on toimunud. Ja kindlasti see näitab ka seda, et ühelt poolt puudutab see pensioniteema kõiki, kuid teiselt poolt näitab, et riigi poolt läbiviidava reformi kommunikatsioon on olnud ebapiisav. Et omalt poolt üritamegi nüüd erialaliiduna seda lünka natukene täita. Eks neid konkureerivaid müüte ringleb pensionisammastega seoses ju tõesti palju. Näiteks, et rahvastiku vananemise tõttu ei saa tulevikus enam keegi riiklikku pensionit või ka alternatiivne müüt, et kohustuslikus pensionisambas põleb raha nii heleda leegiga, et ka sealt ei saa tulevikus mitte keegi enam mitte midagi. Et seetõttu on meil väga hea meel tervitada tänase päeva lektoritena kahte oma valdkonna erakordselt tugevat eksperti, kes pensionisammaste tugevust ja pensionisteemi tulevikku ei hinda mitte usu, vaid hoopis teadmiste põhiselt ja on selles valdkondas kindlasti ühtedest Eesti parimatest asjatundjatest. Nendeks on, paluksin mitte esinejatel mikrofonid välja lülitada, sest kõrval helid on päris häirivad kõikidele. Ja tõesti, need asjatundjad, kes meil täna esinevad, on Compensa elukindlustuse müügi- ja kliendihaldusjuht Merle Kollom ja LHV pensionifondide juht Joel Kukemelk, kes jagavad siis oma teadmisi ennekõike sellest, mida teise pensionisamba reform endaga kaasa toob ja millega pensionikogujad peaksid arvestama. Ja mis nende mõlemaga on? Nad on mõlemad väga tugevad eksperdid ja tänu sellele ka on osutunud ära ütlemata lihtsaks siis mõlema tutvustamine. Mõlemad on lõpetanud Tartu Ülikoolis nii majanduse, bakalaureuse, kui ka teinud seal oma magistrikraadi. Ja mis meid ühendab, see kõik on toimunud küll erinevatel aegadel, aga mõlemad on nii baka kui ka magistrikraadi lõpetanud cum laude. See räägib mõlemast inimesest nii mõndagi. Ja muidugi on nad mõlemad olnud pensionisüsteemiga kas otse või kaudselt seotud suure osa oma töisest karjäärist. Kuid enne ka siis paar korralduslikku nüanssi, et infoks, et me salvestame seminari ja teeme selle huvilistele hiljem soovikorral kättesaadavaks. Ja heli ja pildikvaliteedi parandamiseks palun kõikidel kuulajatel kaamerad ja mikrofonid välja lülitada. Muidugi soovitame välja lülitada ka mobiiltelefonid, mitte et need esinejaid segaks, vaid teid ennast ei häiriks. Oleks ju väga kurb, kui minutine seanss Facebookis teie 20-aastase pensionipõlve ära rikuks. Et arusaadavalt on kõik küsimused ka teretulnud, kuid need küsimusi palume me esitada chati keskkonnas kirjalikult. Me kogume need siin liidus kokku, üldistame ja nendele vastamine toimub peale esitluste läbiviimist. Ja me loodame, et tuleme tunni ajaga toime. Aga minu poolt on nüüd tõesti kõik. Annan sõna üle Joelile. Ole lahke, Joel, eeter on sinu. Tervist ja suur tänu, Mart, et ma alustan kohe oma slaidide jagamisega. Ja ma usun, et on kenasti näha mu slaidid siin ka, et ma mõtlen, et kui ma nagu tahaks, et nagu tänasest ettekandest teile midagi meelde jääks, siis see on kaks nagu sellist põhimõtet. Üks on nagu see, et kui me vaatame riikliku pensionit esimest sammast, siis tegelikult selle väljavaate, et järgmise 10, 20 või 40 aasta kontekstis on pehmelt öeldes keerulised. Ja eks ma siin kasutan slaidi ja pildimaterjali ka, et selgitada seda mõtet.
et see ma arvan, see mõte üks ja mõte kaks on see, et kui me räägime teisest sambast, ehk siis kogumispensionisüsteemist, siis tegelikult kui nii-öelda laiemalt mõelda, siis mina ei tea Eesti riigis atraktiivsemat säästmis- või investeerimislahendust, mis on siis riigi poolt eestlaste jaoks loodud, et kui teine süsteem, teise samba süsteem, noh, et kui inimene ei pea seda nagu enda jaoks nagu piisavalt atraktiivseks, et noh, ma arvan, et noh, siis lihtsalt inimene lihtsalt on nagu olema selline, et talle ta põhimõtteliselt nii-öelda elab nagu momentis ja usub, et ei peaks nagu mingit sääst olema. Eks see ongi nagu sellised erinevad lähenemised, aga ma arvan, et nagu ikkagi valdav enamus eestlastest on sellised talupaja mõistusega, et reserve mingis ulatus võiks olla. Et mina olen LHV-s tänaseks töötanud ligi 15 aastat, suure osa sellest ajast pensionsüsteemiga kokku puutunud ja ma usun, et üht-teist tean. Väga palju slaid ei ole, aga ma arvan, et see aeg, mis mul antud on, kulub kenasti ära ka, et paari slaidiga üritaks seda alguses noh, üldse kogu Eesti pensionsüsteemi tutvustada. Et, noh, siis võitega Eesti pensionsüsteem koostabki kolmest sambast, esimene, teine, kolmas. Esimene on siis riiklik ehk ümberjagamispension. Kõik inimesed, kes tööl käivad, nende palgast siis peetakse maksud kinni ja jagatakse siis pensionäridele laiali. Aga kui me vaatame Eesti tööturgu, siis hõivatuid on täna Eestis kuskil 650 000. Vanaduspensionäre on 305. Et noh, põhimõtteliselt siis võetakse tööealistelt ja jagatakse pensionäridele. Teine samas on kogumispension, 2% sinu palgast läheb sinu enda isikliku pensionifondi ja riik siis esimese samba arvelt nii-öelda sotsiaalmaksu isikustamise läbi paneb siia 4% juurde. No tegelikult väga hea diil, et maksad 2% ja noh, sa saad sellega ikkagi 4% sotsiaalmaksu ära isikustatud. No ma toon teise näite, et kus sellist nagu diili valitsus ei paku, et iga kuu samamoodi, kui me palka saame, siis me maksame töötuskindlustusmakset 1,6% ja mis me vastu saame, noh, sisuliselt mitte midagi, et noh, et kui me ühel hetkel nagu töötuks jääme, et siis me jah, saame sealt nagu mõne kuu palga, ainu, aga noh, sellist tiivi nagu teises sambas keegi ei paku seal. Ja noh, kolmas on siis täiendav kogumispension, et kui inimene ise tahab, siis ta saab sinna raha kogu ja hiljem siis riik maksab sealt 20% tulumaksu tagasi. Ja kuidas te graafiliselt või visuaalselt välja paistab, on siis siin ära toodud, et noh, kui su brutopalk on, võtame hästi lihtsa numbri, 1000 eurot näiteks, siis sotsiaalmaks on 30 ja selle pealt on 330 eurot, mis see jaguneb 8, selle 130, ehk siis noh, see 13% paigekassasse, selle taakime tervishoiuteenuseid. Ja 20% on siis pensionikindlustus. Ja kuidas see 20% omakorda jaguneb, on siis, noh, kui inimene on ainult esimeses sambas, ei ole teise sambaga liitunud, et noh, siis kogu see 20% lähebki nagu esimese sambasse. Ehk siis makstakse tänastel pensionäridele välja ja inimene siis ise, kes täna on tööajaline, saab siis noh, sellised imaginaarseid pensioniosakuid, noh, mille arvalt siis tulevased tööajalised maksavad talle pensioni, kui tema pensioniga jõuab. Ja kui inimene on liitunud teise sambaga, no siis seal läheb 16% esimeses sambasse ja siis 4% sotsiaalmaksust isikustatakse ära ja makstakse selle sama inimese siis enda konkreetsele pensionikontole. Et noh, ma arvan, et ega seda skeemi nagu lihtsamaks teha ei saa, kui ta siin pildi peal on. Ja ma arvan, et see nagu näitab hästi ära, et kuidas see sotsiaalmaks jaguneb ja kuidas siis 4% selle sotsiaalmaksust teise sambaga ära isikustatakse. Nüüd rääkides esimesest sambast, riigi pensionist, et noh, kui suur on Eestis täna keskmine pension, et rõõmu üle 500 euro kuus. Miinimumpalk on Eestis 584 eurot kuus, et keskmine pension on jätkuvalt miinimumpalgast väiksem. Kui palju siis on riigil võimekust riikliku pensioni tõsta? Ega väga palju ei ole, et kui me vaatame riikliku pensionikassat, ehk esimest samast, siis viimased 13 aastat on see olnud miinimumpalk. Noh, siis öelda, et noh, võla arvelt on finansieeritud pensionite väljamakseid. Okei, okay, no lähme edasi, vaata, millega riik peal arvestama peab. Noh, ilmselgelt nagu
riiklik pensionisüsteem on see, mis peab arvestama demograafiaga. Nii, et, mida rohkem on tööealisi, mida vähem on pensioniealisi, seda kõrgem pensioni saab maksta ja vastupidi, et mida rohkem on pensioniealisi ja vähem tööealisi, no, siis selles mõttes lihtsalt see tort, mis riigil pakkud on, et tuleb lihtsalt rohkemateks viigudeks teha ja no, ega seda kuskilt rohkem juurde tule. Et kui täna on meil laias laastus 3 tööealist inimest, 1,65-aastase elaniku kohta, et kui me no, kuskil nagu siin oleme, graafikul, kui te mu hiirt näete, siis no, 20 aasta pärast me oleme põhimõtteliselt 2 juures, 40 aasta pärast siis juba no, 1,6 juures. No mõelge ise, see on selles mõttes no, tohutu väljakutse riigile, et kui ma ütlesin, et täna on see pensioni suurus on natuke üle 500 euro, siis on no, põhimõtteliselt ikkagi 3 inimest maksavad selle oma palgast nagu kinni. Aga 20 aasta pärast 2 inimest ja 40 aasta pärast 1,5 inimest, et mõelge, milline see maksukoorem saab olema sel hetkel töötavale inimesele. Ja selleks, et hoida tänast riigipensioni taset, selleks, et seda tõsta, ma ei kujuta ette, et kui palju see inimene siis seda maksukoormat välja kannatab. Et paratamatult lihtsalt Eesti ja tegelikult no, Balti riigid tervikuna on väga kiiresti nii-öelda halli päistumas Euroopa Liidus ja ühed kiiremini vananevad ühiskonnad. Et see on lihtsalt tänane paratamatus. Ja kus me siis hetkel ise oleme Eesti kontekstis, et me oleme tegelikult suhteliselt madis seisus, et kui me võrdleme ennast teiste Euroopa riikidega, siis Eesti on see 2 eega tulb siin Euroopa Liidu graafikul, et meil on Euroopa Liidu kõige kõrgem pensionivaesusrisk üksi elavate pensionäride seas. 80% üksi elavates pensionärides on vaesusriskis Eestis. Kui 2 pensionäri on koos, siis on 15% Euroopa Liidu keskmises kõrgem. No ei ole nii hull, aga üksi elavate puhul oleme esimesed. Kui me võtame selle näite, et kui inimene on terve elukäinud tööl ja teeninud keskmist palka, et kui suur on siis tema pension, see on 40% tema palgast, selle näite poolest me oleme no, pika puuga viimased, et järgmine on Leedu ja seal on 50. Et no, kui me oleme nii suure vaesusriskiga, oleme nii väikse pensioniga, äkki me lihtsalt oleme liiga kaua pensionil. Ma ei tea, see võiks hüpotees olla. Ja. Aga see ei vasta ka tõele, et tegelikult hoopis Eesti pensionärid on kõige lühemat aega pensionil üldse võrreldes Euroopa Liidu riikidega. Et me lihtsalt töötame väga pikalt ja oleme pensioniga väga lühikest aega. Et no, selles kontekstis peab tunnistama, et see pensionireform, mis Eestis läbi viidi, on selline päris põnev inimeksperiment või sotsiaalne eksperiment. On ja. Et ühel poolt me näeme, et Eesti pensiosüsteemis tervikuna on väga palju raha puudu. On ja. Ma mõtlen nii riigipensionis tervikuna kui siis ka täiendavates kogumispensioni lahendustes teine sammas või tööandjapension, no, kuidas iganes me seda nagu nimetame. Ja no, ometi siis selle sama pensionireformiga antaks inimestele võimalus teisest sambast raha välja võtta. Aga noh, muuhulgas ei võeta ju teisest sambast siis raha välja no, ainult see 2%, mis inimene ise sinna sisse maksnud, vaid see sama ka nagu 4% ära isikustatud juba sotsiaalmaks ja kõik, kes selle raha välja võtavad, noh, tulevikus nende pension on selle võrra ju väiksem. Et riigi seisukohas selles mõttes kindlasti ma arvan, see nagu positiivne muudatus või reformi otsus ei ole, sest no, ta viib lihtsalt pensionsüsteemist raha välja olukorras, kus minu arust meil oleks väga palju raha sinna just juurde vaja. Aga no, indiviidi seisukohast no, tuleb ju tunnistada, et rohkem vabadusi, variante, otsustusõigust, no, puhtalt indiviidi seisukohast on ju no, positiivne muudatus, et kui sul on rohkem variante. Ja no, need variantid, mis nüüd selle pensionireformiga inimestele tulid, no, esimene variant on, et kõik inimesed, kes ei ole liitunud, on, et nendel on võimalus liituda ja kui ma ettekand alguses ütlesin, et minu arvates ei ole nagu atraktiivsemat kogumis või säästmislahendus kui teine sammas, et no, siis minu arvast peaks kõik seda võimalus kasutama, et ära isikustada 4% sotsiaalmaksu, mida no, selles mõttes, et muidu need lihtsalt jäävad nagu sellest ilma. Teine on siis nii-öelda jätka on, see on automaatne lahendus kõigile. Teise sambaga liitunud üle 700 000 inimese
tänaseks on väljumisavalduse esitanud umbkaudu 115 000 inimest. Et kui sa väljumisavaldust esita, siis sa jätkad selle automaatselt. Et see on selles mõttes nagu väga mugavalt riigi poolt lahendatud. Kolmas variant on see, et kui sul mingil põhjusel sul ükski pensionifond ei meeldi ja sa tahad ikkagi ise oma pensionivara üle otsustada, ise investeerida, et siis selleks ongi pensioninvesteerimiskonto. Saab nii-öelda pensionifondist raha sinna kanda, sa jätkuvalt oled teise samba süsteemis sees, iga kuu paned sinna 2% enda palgast ja riik lisab siis sotsiaalmaks oled 4%, aga sa saad siis ise investeerida, et seda nii-öelda piki või pensioninvesteerimiskonto teenust, ma usun, et kõik pangad hakkavad seda pakkuma, et ma tean kindlasti, et LHV hakkab seda pakkuma, Swedbank hakkab pakkuma, SEB pakkuma, minu teda Luminor ka, et ma nüüd ise nagu ülemäära optimistlik nagu selle osas ei ole, et kui palju inimesi seda varianti kasutama hakkavad, aga selles mõttes ta vähemasti on olemas, võibolla aitab ka kaasa sellise pikaajalise investeerimiskultuuri tekkele Eestis, et kui teises sambas on osakuid 700 000 inimesel täna, siis kui me vaatame need inimesi, kes on ise nagu, kas või ühe nagu väärtpaberi tehingu teinud Baltikumi börsidel, neid on kuskil 50 000, võibolla nüüd juba veidi rohkem, aga selles mõttes on alla 10% Eesti inimestest, kes täna teises sambas on. Et kindlasti on nagu mingid inimesi, keda see ise investeerimine huvitab, aga valdav enamus jaoks. Mul on seda võrrelnud ka sellega, et kui sa lähed talvel nagu, ma ei tea, mägi suusatama ja sul tuled väga suured nagu hüppemäed vastu, et see on selles mõttes nagu tasuta, et iga üks võib sealt suuresti hüppemäest nagu üle sõita, on ju. Ja siis, et kas ta siis kukub väga valusasti või teeb siis väga iluse hüppe, on ju. Aga et sa pead arvestama sellega, et pärast siin või sinu kõrval samal ajal sõidab Kelly Sildaru ja ma usun, et tema teeb nagu väga iluse hüppe, sest ta on lihtsalt kohutav palju harjutanud seda, et kui sa ise lähed nagu seda investeerimishüpet tegema ja sa üldse harjutanud ei ole, et sa võib lihtsalt väga valusa maandumisega lõpetada sellega vajab arvestama. Neljas variant on see, et võtad raha välja. Mis selle tagajärg on see, see on nüüd Rahandusministeerium, Eesti Pank on ka selle kokku arutanud, et ka selle tagajärg ongi nagu see, et tulevikus ikkagi su pension on mitte natuke väiksem, vaid kõvasti väiksem, laias laastus kuni 30% väiksem. Kui täna see keskmine pension on seal kuskil 520 eurot, siis selles 30% vähem. Tänases vääringus tähendaks siis valikult, et kas 400 eurot või 520 eurot, tegelikult on väga suur vahe. Ja paarikümne aasta pärast, eks keskmine palk läheb suuremaks, ka pension läheb suuremaks ja vahed lähevad veel nagu suuremaks. Et teisest sambast väljudes, järgmised 10 aastat seda võimalust sambaga uuesti liituda ei ole. Pension on tulevikus 30% väiksem, raha väljavõtmisel maksab 20% tulumaksu riigile. Et suhteliselt nagu kallis otsus oleks see. Mul on kaks sellist päriselulist näidet ka kohe tuua, et kui teises samast väljud, et mida see siis kaasa toob. Ja viies variant on võimalus sissemaksid peatada, jätkata teises sambas. See on, ma arvan, kõige vähem populaarne variant ja tänaseks hetkeks ka kuskil 2000 inimest on peatanud oma sissemaksed, niimoodi, et nad ei ole siis väljumisavaldust esitanud. Mida siin võiks lihtsalt ära märkida on see, et selles mõttes tagajärg on sama, et kui sa täna nagu sissemaksed peatad, ega see siis järgmise 10 aasta jooksul neid nagu uuesti alustada ei saa ja jääd samamoodi siis 10 aastat nagu sellest 4% sotsiaalmaksu isikustamisest ilma. Nii, reaaleluline näide. Ütleme, et meil on tegu 37-aastas inimesega, kes selle hetkel, kui teise samba süsteem loodi aastal 2002, sai 18 aastaseks. Ta on siis sündinud aastal 1983 ja ta liideti automaatselt, sest oligi kohustuslik selle hetkel. Ja ma nüüd teen väga sellise julge eeldus, et on kõik see 18 aastat nagu päriselt nagu tööl käinud, et teenid keskmis palka. Näiteks päriselus, ma arvan, kõik ei käi nagu 18 aastat järjest tööl, et käid ülikoolis ja siis sõjaväes ja siis võib-olla oled vahepeal
lapsega kodus või reisid mööda maailma ringi ja võib-olla ei teeni ka keskmist palka. Aga kui sa oled teeninud keskmist palka ja keskmist pensionifondi tootlust 4% aastas, ma ei mõtle siin mingit parimat fondi tootlust, see täiesti nagu keskmine, see on see, mis on Eesti pensionisüsteemis alates algusest tehtud, mis on rohkem kui terve protsendi punkti jagu rohkem, kui on olnud Eestis inflatsioon samal ajal, siis põhimõtteliselt selle inimese konto jääk selle aasta lõpuks on kuskil 18 000 eurot. Ja no siin on graafikul, siis tabelis siin alvasakul nagu see tult näha. Ja sest 18 000 eurost, noh, sest mis inimene ise sisse ongi maksnud, noh, kuskil 4,5 tuhat eurot, siis see sotsiaalmaksu isikustamine on see tumepunane ala siin on ju. Põhimõtteliselt siis 9000 ja fonditootlus on siis see ülemine osa siin on ju. Et põhimõtteliselt 4,5 tuhat on ta ise sisse maksnud selle ajaga ja noh, tänaseks on siis 28 000 peale. Kui ta võtab selle raha välja, siis ta peab selle halli tulbasid ära maksma, see on 3700 eurot tulumaksu riigile, saab kätte siis natuke alla 15 000 euro. Aga kui ta ei võta seda välja ja jätkab kogumist, siis 10 aasta pärast põhimõtteliselt vaatab tema kontolt vastu number 42-43 tuhat. 15 000 täna välja, versus 10 aasta pärast on su kontol üle 40 000. Tohutu vahe, et noh, kus see tuleb? Eks see tulebki selle järgi, et noh, järgmised 10 aastat, täpselt nii nagu viimased 10 aastat on Eestis keskmine palk kasvanud, eks ta kasvab järgmised 10 aastat. See sotsiaalmaks lisandub 10 aastat su kontole ja mida suuremaks nii-öelda see kogutud summa paisub, seda suuremaks hakkab ka fondi tootlus minema. Vot, see oli näide üks. Näide kaks on see, et ütleme, et kui inimene on täna 55-aastane, pensioni nii noh, laias laastus 9-10 aastat minna, ta liitus vabatahtlikult süsteemiga aastal 2002, oli siis 34-aastane. Noh, ütleme, et selle inimesele on veidi paremini läinud, et ta on teeninud 1,25-kordselt keskmist palka. Siis noh, tänaseks on tal kogunenud 23 000 eurot. Ja noh, samamoodi, et kui ta nüüd peaks otsustama väljuda, siis ta maksab riigile 4600 eurot siit tulumaksu ära, jääb ilma järgmise 10 aasta jooksul 4% sotsiaalmaksu isikustamisest, mis noh, tegelikult on 9900 eurot, jääb ilma järgmise 10 aasta tootlusest, mis on 14 000 eurot. Et noh, ka, et see valik on selles mõttes, kas ma võtan selle raha välja täna või 10 aasta pärast, noh, need tulpade vahe on üle kahe korra. Nüüd, kui inimene on siin 55-aastane, siis ma arvan, et õblesigi need inimesed, kes ongi sellele pensioniale lähemal, et kui nad seal nagu selle raha veel välja võtavad, siis võib-olla see kahtus isegi on nagu kõige suurem just selle tulumaksu määra osas, et siin on see oluline punkt on see, et kui võtab täistööajaline inimene raha välja, siis ta maksab 2% tulumaksu. Aga kui sa võtad selle välja 5 aastat enne ametliku pensioniga või siis noh, pensioni ajal või pärast pensioniga, siis on see tulumaksu määr 10%. Ja see, siit graafikult tuleb ju väga hästi välja, et kui see 55 aasta inimene otsustab täna raha välja võtta, siis ta maksab riigile oma kogutud summa pealt noh, peaaegu 5000 eurot tulumaksu, mis on 20% summast, kui ta otsustab 10 aasta pärast selle ühe korraga välja võtta. Ta maksab täpselt sama summa, samamoodi 5000 eurot tulumaksu. Aga noh, lihtsalt see summa, mille pealt ta seda maksab, noh, on üle kahe korra suurem. Et noh, igal juhul tasub, noh, täna on see piir on seal 59 eluaastat, sest 5 aastat enne pensioni iga on siis võimalik minna eelpensionile. Et, noh, ma arvan, kõik, kes on seal 55, 56, 57, 58, noh, et nemad igal juhul peaks seda väljavõtmist nagu edasi. Vot, sellised kaks näidet ja võib-olla siia lõppu üks slaid selle kohta, et mis siis on nagu teise samba eelised versus esimene sammas, et need eeliseid on tegelikult on üllatavalt palju, ma arvan lihtsalt, see ei ole nagu sellist avalikust meidest noh, nii hästi võib-olla läbi kõlanud või isegi ole tahetud selle üle arutleda. Aga noh, nagu ma seda ettekannet ka alustasin, et noh, teine samas on kõige soodsam pikaajaline investeerimise skeem, noh, olemuslikult noh, ma ütlesin, et sa paed 2% enda raha sisse ja sa saad sellega ära isikustada 4% sotsiaalmaksu, et noh, see on nagu 200% tootlust.
ja noh, mõtlen kõrval võid vaadata seda, et kuidas sa maksad 1,6% töötuskindlustusmakset iga kuu samamoodi, aga no, see ei saa vastu mitte midagi. No, peale selle, et kui sa jääd töötuks, siis sa saad seal mõned kuud nagu töötuskindlustusmakset. Teises sammas kogud pensioni endale. Esimeses sammas, noh, kus on 4% sotsiaalmaksu raha läheb lihtsalt välja tänastele pensionäridele. No, ma olen tihti kuulnud seda, et ma ei taha teises sammas raha koguda, sellepärast, et ma kardan, et ma suren ära enne, kui ma pensioni ikka jõuan. No, minu arust see on nagu, just vastupidi, peaks olema nagu teises sammas kogumise poolt argument, sest kui inimene kardab, et ära sureb enne, et noh, väga kahju, ma ei tea, kui inimene ära sureb, aga noh, eks sünd ja surm on nagu elu loomulik osa. Teises sambas kogutud raha on pärandatav. Esimeses sambas kogutud ei ole. Kogu see raha, mis sa teises samba kogunud ja kui sa tõesti peaks ära surema, et, noh, et siis see raha pärandatakse sinu elukaaslasele. Et tuletage meelde seda slaidi, mis ma alguses näitasin. Eestis üksi elav pensionär 80% vaesusriskis, koos elavad pensionärid 15%. Et noh, tohutu vahe on, et kas kui su raha on teises sambas, seda on võimalik pärandada sinu elukaaslasele, sinu lastele, kellel iganes. Ja kui sa oled eluaeg tööd rüganud, makse maksnud, sa ei ole teises sambas, sa oled ainult esimeses sambas, ma ei tea, sured ära aasta enne pensionit ka jõudmist. No, keegi, sina ei saa seal ühtegi senti, sinu lapsed, sinu naine, keegi mees, keegi ei saa nagu midagi. Ja võibolla ka see sama mõte, et ühel hetkel, kui sa kogud teises sambas, jõuadki pensioni ikka, noh, sul on võimalus selles mõttes pensioni ajas maksusoodustusega koguma raha välja võtta sealt, ma ei tea, teha selle rahaga, mis sa tahad. Noh, sul on võimalus sõlmida fondipensioni leping, maksta mitte 10% tulumaksu, 0% tulumaksu, sul on võimalus sõlmida elukindlustusleping, kus sul makstakse pensionimakseid elu lõpuni, samamoodi 0% tulumaksuga. Aga no, lisaks nendel on sul võimalus ka näiteks osa teisest sambast rahast välja võtta ja ülejäänud summaga siis sõlmida fondipensionileping või elukindlustusleping, et noh, kui sa oled esimeses sambas raha kogunud, sealt ei teki mingit võimalust, et noh, et ma ei tea, et sa soovid näiteks, ma ei tea, 1000 või 2000 või 5000 eurot seal nagu pensioni ikka jõudes välja võtta, et seda saab teha teises sambas. Nüüd see raha väljavõtmise võimalus teisest sammast, et me just on ka hästi oluline aru saada, et see ei ole ühekordne, et see ei lõpe meil märtsiga ära, et lihtsalt kõik, kes esitavad avalduse enne märtsi lõppu, nendel jälle see raha maksakse välja 1. september, järgmised 10 aastat inimene teises sammas ei ole, aga noh, kui inimene esitab avaldust märtsis, vaid esitab avalduse, ma ei tea, mais näiteks, noh, siis see raha maksakse lihtsalt välja tal 4 kuud hiljem. Jaanuaris 22, kui ta esitab avalduse näiteks detsembris 2021, siis makstakse välja mais 2022, et selles mõttes need tsüklid on nagu iga 4 kuu tagant, et see ei ole nagu ühekorda võimalus, mida pikemalt raha teises sammas kogud, seda rohkem nagu 4% sotsiaalmaksu ära isikustad, et ega siin selles mõttes keegi seda võimalust raha välja võtta ära enam ei võtta, et see võimalus inimesel antud, eks see jääb ka. Ja noh, teine samas ei sõltu riigi demograafilisest arengutest, seda ma enne näitasin, et demograafilised arengud Eestis ei ole positiivsed. Riigi pensionikassa defitsiidist ei sõltu teine samas, sellest sõltub esimene samas. Riigi pensionikassa on 13 aastat järjest olnud defitsiidis, noh, see on fakt. Teine samas ei sõltu finantsvõimekusest riigil. Noh, Eesti riigi võlakoorem on tervikuna küll madal, aga noh, olgem ausad, viimase paari aastaga on see ikka päris kiiresti ülespoole kerinud ja tuleviku vaadates, eks miks ma usun, et kiri peale. Ja no, siis on teises sammas võimalik ka ise investeerida, kui selleks tahtmist või soovi on. Ja võibolla kõige olulisem, et tänu teise samba lisainvesteeringutele pensioni ikka jõudes on su pensioni ikkagi kolmaniku võrra suurem, kui see, et kui sa täna ikkagi seal ühel hetkel väljud. Vot, ja muud asjad siin ka, mis see veel kirjas on. Ja mul oli vist üks slaid oli siin veel, mida ma tahtsin siia lisada, aga tundub, et mul olen jätnud siia lisamata, aga ma vastan selle ise nagu ära siin. Et ma olen üritanud mõelda, et millistel inimestel ei tasu siis nagu teises sambas raha koguda või kellel oleks nagu õigustatud teises sambas väljumine. Noh, eks seal sellised nagu erand olukorda, noh, loomulikult on, et kellel on tervisega väga halvasti, noh, kõik sellised nagu olukorrad on, et kus nagu raha on nagu päriselt nagu väga, väga, väga vaja.
aga laias laastus, kui nagu ühiskonna gruppide peale mõelda, siis sisuliselt on seal ainult kolm ühiskonna gruppi, kel on kolm või neli. Esimene on nagu need, et kes täna teenivad miinimumpalka ja järgmised 10 aastat teenivad ka miinimumpalka. Neil ei ole mitte mingisugust väljavaadet teenida rohkem kui miinimumpalk. Miinimumpalk täna 584 eurot on. Suure tõenäosusega sellised inimesed hakkavad saama riigipensionist ehk esimeses sambas tulevikus rohkem, sest riigipension lihtsalt muutub järjest solidaarsemaks. Kõik inimesed, kes teenivad, ma ei tea, keskmist palka, keskmisest rohkemast me hakka rääkimagi, riigipension muutub solidaarsemaks ja seal ülevalt poolt võetakse rohkem ära, antakse alla poole. Teine ühiskonna grupp on see, et kes kunagi on Eestis töötanud, täna enam Eestis ei ela. On Eestist ära kolinud. Ma ei tea, Eestist Soome, Rootsi, Norra, Saksamaale, Jaapanisse, kuhu iganes. Läinud mehele, naisele, et selles mõttes nad ei ela enam siin, nad ei hakka kunagi siin riigis pensioni saama, et nad saaks selle raha siit välja võtta. Kolmas ühiskonna grupp, võib-olla selline kõige naljakam on see, et kes tegelikult võib-olla isegi teenivad head sissetulekut, aga lihtsalt nad teenivad selle sissetuleku mustalt, et nad ei maksa selle pealt maks. Et kui maksa ja maksa aina, siis ega sa selles mõttes seda 4% sotsiaalmaksu ka selle ära isikust. Et see on selline võib-olla natuke naljakas grupp. Ja viimane neljas grupp, et kelle oleks siis teisest sammast mõistlik või põhjendud raha välja võtta, ongi pensioniaalised. Et kes ongi jõudnud nagu pension ikka ja nüüd kasutavadki seda raha selleks, et oma pensioni põlve heaolu parendada. Aga kõigil teistel asjalt öeldes ei ole väga head põhjust raha välja võtmiseks. Ja mu viimane slaid oli seotud sellega, et ma lihtsalt kutsun teid üles alla laadima oma telefoni minu pensioni appi. See ei pea üldse olla LHV klient, võid olla Swedi klient, SEB klient, Luminori klient. Me ise tundsime, et turul on selline nagu app puudu, et see on tasuta app, et sa saad alla tõmmata ja lihtsalt sa kaudu hakkad nägema, et kui suur su pension, mitu aastat su pensionin on aega, kui suur su pension saab eurodes olema, mitu protsent on see su palgast, kuidas see tuleb esimesest sambast, teisest sambast. Siin nendel numbritel ei pea nagu tähelepanu panema, et palju sa oled kogunud teise sambasse ja palju kolmas sambas edasi, et ma arvan, selline väga hea info. Ma arvan, et ma siin lõpetakski, et olen oma aja kenasti ära kulutanud, et ma annaks siit ümari edasi ja siis vastab küsimus. Nii, suurait täh, Joel, et siin samal ajal on chatis väga palju küsimusi esitatud ja chati väliselt ka, et on lausa nagu teatud diskussioon käivitanud. Ma loodan, et diskussiooni osalistel on aega kuulata ka Merlet, kellel palun nüüd nagu mikrofon üle võtta ja siis alustada oma ettekandega, et ole lahke, Merle. Tervist kõikidele siis ka minu poolt. Ja ega ma lähen siit selle sama koha pealt edasi, kus mida Joel ju hästi palju rääkis. Ehk siis ma tahaksin teile täna kummutada kaks müüti. Üks müüt on siis selline, et kui oled liitunud teise sambaga, siis sinu häving esimesest sambast saab olema totaalne. Sest esimene sammas on ikka hea ja turvaline ja suur ja uhke ja see teine sammas on sõu-sõu. Ja teine müük, mida ma tahan teile kummutada näidata, on siis see, et esimese samba tootlus pidavad teatud meedeväljaannete teadmiste kohaselt olema väga-väga palju parem ja kindlam, kui siis on teise samba investeeringu tulemused. Ja hakkamegi siis nüüd otsast minema. Selleks, et olla nagu ühel tasandil, ma nüüd ega kodudega natuke tegemata, Joeli slaidi oleks nüüd enne vaadata, aga põhimõtteliselt rääkida... Merle, me sinu slaide praegu ei näe, vähemalt mina ei... Vähemalt mina küll ei näe. Kas keegi teine näeb, öelge? Ei, hetkel ei näe. Ei näe. Ei ole. Ei ole näha. Minu jagamine küll peal. Proovime, teeme teise katse, kuidas nüüd on. Nüüd on hoopis teine asi. Nüüd tekis. Ja. No väga uhke. Kas te nüüd ka näete? Jah, ikka. Aitäh. Okei, väga hea. Aga jah, siis võtame korra nüüd eelmise slaidi. Tasub ikkagi seda teist pensionit mitte lõpetada, kes lõpetada.
Aga nüüd pole kuulda. Merle, nüüd Merle siin nii-öelda, Merle, kas sa saaksid hääle sisse lülitada? Mul oli hääl sees, aga mind kustutati ära. Ja selle, ma lülitasin praegu selle välja, sest kuskilt tuli nagu muu jutt vahele, et nii-öelda vabandust, et nii-öelda korda see vahepealne osa ära. Nii. Kas te nüüd kuulete ja näete mind? Jah. Super. Aga see esimene sammas siis, eks ole? Esimene sammas on riiklikult reguleeritud ja ta on meil ju paika pandud. Ta peab olema solidaarne. Ta on põlvkondade vaheline ühiskondlik kokkuleppe. Ja ta on sisuliselt on ta sotsiaalkindlustushüvitis. See ei ole mitte minu väljamõeldus, et see on süsa seaduses nii kirjas. Ja selleks, et see esimene sammas oleks kuidagi moodi pädev ja piisav, on paika pandud selline termin nagu pensioni asendusmäär. See on suisa Euroopa sotsiaalhartas välja toodud, võib-olla ka seda olete kuulnud. Ja seda siis vaadatakse keskmise palga ja pensioni suhtega. Tahetakse saavutada 40% ja Eestis on siis jah otsustatud, et see võiks olla keskmise palga ja keskmise pensioni vahe suhe. Aga mis on... Mis on nüüd küll sellega seotud, on see, et me räägime sellest, et see 40% peaks välja tulema esimese ja teise samba summast. Ehk siis esimeses sambast peaks tulema 2/3 ja teises sambast 1/3. Nüüd kui me teise samba endale ära lõikame, siis me arvestame 2/3 40%. Ja nii nagu Joel teile ka väga hästi selgitas, on midagi üle parata, see raha, mida me jagame solidaarselt kõikide vahele laiali, sõltub sellest, kui palju meil seda raha kokku tuleb. Kui meil tööealise elanike jääb järjest vähemaks, siis järelikult see kokku kogutav summa ka jääb järjest vähemaks. Samal ajal, kui pensioniealisi elanike tuleb järjest juurde, siis see tähendab, et seda ühist potti me jagame järjest suurema seltskonna peal laiali. Nii et see tõttu ei ole kuidagi moodi võimalik, et see asendusmäär jääks 40% peale, et ta peab hakkama alanema. Samal ajal inimesed loodavad saada mitte 40% oma palgast või 65-70% oma palgast. Ja kõigele lisaks on siis praeguse selle riikliku pensioniga probleemega veel solidaarsusega, sellepärast, et madalapalgalised töötajad on rahulolematud, mida te kindlasti ka olete kuulnud, et võt, ma olen aasta aega tööl olnud, aga ma ei saa endale isegi ühte pensioni aastat. Ja see arvestus tuleb sellest, et riikliku pensionit arvestatakse igasugust erinevate koefitsientidega ja võrreldakse makstud sotsiaalmaksu suhet riigi keskmisesse sotsiaalmaksu. Ja nüüd, kui inimese palk on olnud väikene, siis tema pealt makstud sotsiaalmaks on olnud väikene, järelikult ka ta see koefitsient, see number tuleb talle sinna 0,ga. Ja nüüd üritatigi siis 2018. aastal seda riikliku pensioni reformida ja lahendati, eks ole, tööealisi elanike me mitte kuskilt juurde ei saa, seda probleemi lahendada ei ole, raha juurde võtta kusagilt ei ole, aga üritati suurendada siis solidaarsust. Solidaarsust suurendati sellega, et lõigati väga oluliselt väiksemaks kõrgepalgaliste tulevased pensionilootused ja natukene anti siis juurde madalapalgalistele. Ehk siis see pensionid läksid natukene madalapalgalistele veidikene suuremaks ja suurepalgalistele siis natukene rohkem väiksemaks, ehk siis see solidaarsus siis suurenes, eks ole. Ja põhjendati seda väga toredasti 2018. aastal. Põhjendati sellega, et teil on teine sammas, et suurepalgalised, teie saate ju enda osa seal teisest sambast. Ja Anti ütlesi ka võimalus siis, et aga 70-82, kes ei ole veel liitunud, võtke ja liituge. Ma küll, mina ei ole kuulnud sellist tohutud meedia reklaamisele peale, et on võimalik liituda, võib-olla seda on kuskil tehtud, ma ei tea, aga ma siiski kahtlustan, et seda väga laialt levitatud seda infot ei ole. Ja nüüd selleks, et seda eelarvele survet vähendada, noh, ei ole väga ilus ütelda, et kuidas vähendada nende inimeste arvu, kellele pensionid jagada, aga seda ikkagi üritati teha, ehk siis tõstetakse ja nihutatakse kogu aeg pensioni iga. Kui me täna praegu on seaduses 65 kirjutatud, siis tegelikult kallid sõbrad, keie, kes me teiega siin töötame ja oleme, ma pakun suurusjärgus vanuses 30-40 võib-olla, noh, võib-olla siin mõned üle 50, siis meie pensioni iga ei saa olema 65, vaid meie pensioni iga juba täna olemas oleva seaduse järgi hakkab sõltuma Eesti keskmisest elueast.
ja seda, see hakkab kogu aeg edasi nihkuma. Ja pensionile mineku aega muudeti paindlikumaks seeläbi, et anti siis inimestele võimalikku valida, et kui te tahate seda riikliku pensioni, võite võtma hakata, aga äkki te ikkagi tahaks seda praegu võtma hakata, ehk siis inimesed loobugi ise oma esimese samba pensioni võtmisest, hakake seda hiljem võtma. Natukene lubatakse siis anda seda pensionit suuremana, aga noh, eks see on siis inimest enda otsustada, kas nad seda tahavad või nad ei taha. Seda sama asja, mis moodi seda sotsiaalmaksu jagatakse, jagatakse, juba Joel teile näitas, ehk siis meil on kaks olulist asja. Inimesed, kes ei ole liitunud sambaga ja inimesed, kes on liitunud sambaga. Kui inimesed, kes ei ole liitunud sambaga, nendel läheb kogu sotsiaalmaks 20% esimese sambasse, siis need, kellel on liitunud, läheb 16%. Ja nüüd on väga üks oluline asi selleks, et ta järgnevast aru saaksid, on see, et see 16% on 20%-st 80%. Et me hakkame seda 80% ja 0,8% nii mõneski järgneva slaidi peal veel vaatama. Ja nüüd tuleb siis konkreetne arvutus. Milline saab olema siis kaotus esimesest sambast, juhul kui ta on siis selle teise sambaga liitunud? Siin alguses on tundub üks väga keeruline valem. Tegelikult ta väga keeruline ei ole, kui te siia sisse vaatate. B on kuu pension. See on see, mille järgi tänased pensionärid saavad endale pensioni. See on siis B on tema kuu pension. B on baas hinne, mis on koefitsient, mis on kindel konkreetne eurot kõikidel inimestel ühte moodi. Üks kõik, kas sa oled liitunud teise sambaga või sa ei ole liitunud teise sambaga. Nii et seda kuidagi moodi see, kas me oleme liitunud või ei ole liitunud, seda nõrka B-t ei mõjuta. S on tööstaaž enne 99. aastat, seda me ka enam kuidagi moodi mõjutada ei saa. Aasta hinne, kui staaž on mingi abstraktne number, 5 aastateks, siis aasta hinne on see hinne, kui palju eurosid siis iga selle aasta eest arvestatakse. Kindlustusosak on see osak, mida arvestati meie palgalt makstud sotsiaalmaksu suhe keskmisesse sotsiaalmaksu kuni eelmise aasta lõpuni ja jälle korrutatakse läbi aasta hindega. See kõik, staaž kuni 99. ja kindlustusosak, mida arvestati kuni 20. See on meil täna juba olemas. Seda me täna enam mõjutada ei saa. Need otsused, kui me täna otsustame, et me liitume teise sambaga või me loobume teisest sambast, lahkume teisest sambast, saavad mõjutada ainult tulevikku. Ehk siis need saavad mõjutada ainult seda osa. See on nüüd see ühendosak, mis samuti selle 18. aastal siis leite, mille läbi seda solidaarsust hakati kasvatama. Ja see on siis, siin on see sama kindlustusosak, mis on see sama tuttav sotsiaalmaksu suhe teie makstud sotsiaalmaksu ja siin on solidaarosak. Solidaarosak on kõikidel inimestel ühesugune eeldusel, et ta on teeninud vähemalt miinimumpalka ja seda on ta saanud vähemalt 12 kuud. Ja siis see tuleb 1,0. Tahetegi panna kõigile siia tööstaaži järgi 1,0, aga siis hakkasid majandusteadlased rääkima, et siis ei kaabu üldse igasugune motivatsioon seda sotsiaalmaksu maksta ja järgenud seda nalja tehke, nii et siis jäetigi selline ühendosak. Ja kui nüüd väga kärmelt üle vaadata, siis kui inimene ei ole liitunud ja on saanud keskmist palka, siis see kindlustusosak on 0, solidaarosak on 0, aga me kahega ja see ühendosak tuleb 0,1. Kui ta on liitunud, siis tuleb kindlustusosakuks tuleb 0,8, see on see 80%, eks ole. Solidaarosak läheb samamoodi 80%-ga. Järelikult tema osak saab olema 0,8 selle konkreetse tööaasta eest. Järelikult kaotus, lihtne matemaatika, 1 miinus 0,8 annab meil kokku 0,2. Ja mis see 0,2 siis meie tuleviku pensionil, kuidas moodi see siis mõjutama hakkab? Ta võetakse niivisi, et korrutatakse see, ma olen 0,2, on mul kuu pension, eks ju. Ja pensionit me tegelikult saan, nii kaua kui ära suren. Ma ei tea täpselt, millal ma ära suren, aga Eestima keskmine on, et see suurusjärk on umbes 20 aastat, on ikka inimesed keskmiselt pensionil. Ja järelikult, kui ma nüüd ühe aasta olen liitunud teise sambaga, siis see mõjutab minu järgneva 20 aasta pensionit kokku 340 euroga. Sellepärast, et see aasta hinne, mida siin läbi arvestatakse igal pooleks ole, see on praegu 7,1014.
Ja kui ma nüüd korrutan selle 0,2 kõik 12-ga ja 20-ga ja nii edasi, siis ma saan tulemuseks 340 eurot. Ma rõhutan, see 340 eurot ei ole teie kuupension ja see ei ole teie aastapension, vaid see on 20 aasta summa. Mina olen seda tüüpi inimene, kellele meeldib aru saada selle konkreetse numbri ostujõus, sellepärast ma ei rakenda mingi tuleviku võimaliku intresse või integreerimist või inflatsiooni või ma ei hakka neid tuleviku väärtus siia liitma. Kui ma võtan selle tänasesse väärtusesse, siis on 340 eurot on see kaotus esimesest sambast. Ja nii lihtne ta ongi. Kui inimene on teeninud kahekordset keskmist palka, siis see summa on selline, poolt keskmist, siis see summa on selline. Nüüd, kui inimene rakendab selle võimaluse, et ta hakkab võtma hiljem esimesest sambast pensioni, siis järelikult see keskmine aeg, see 20 aastat läheb lühemaks, järelikult see kaotus, mida siis esimesest sambast kaotab, see on veelgi väiksem. Ja see on siis nüüd välja arutatud. Aga nüüd, kui inimene on olnud samal ajal esimeses sambas, siin on need samad numbrid siia tabelisse pandud, siis samal ajal ta ju tegelikult saab teises sambas seda sama isikustatud sotsiaalmaksu 4% aastas. Nüüd peame sisse võtma nagu päris numbrid ka. Me enam koefitsientidega edasi minna ei saa. Järelikult, kui keskmine palk on 1448 eurot kuus, tõin see meelekeelle kuu palga sellepärast, et see on number, millest meil on lihtsam aru saada, mis on brutto palk, eks ju. Ja see on 20. aasta Eesti keskmine. Siis 4% sellisest aastapalgast, 1448 korda 12 korda 4%, on 695 eurot. Mida oligi tarvis tõestada? Esimene müüt on murtud. Teise samba võit on 695 eurot ühes aastas, samal ajal kui kaotus esimesest sambast on 340 eurot, 87 senti. Ja nüüd, no ma ei kujuta ette, kui palju peaks olema see teise samba, kui halb peaks olema teise samba tootlus selleks, et esimene sammas suudaks selle vahe välja teenida. Nii et see on selline asi, mida minu meelest ei ole võimalik sellest mööda minna ja minu meelest see jutt, mis moodi esimese samba kaotus saab olema meeletu, juhul kui sa oled teise sambaga liitunud, see on väga rumal, sest sa jääd kõigest esimesest sambast ilma. No seda asja, te näete, seda asja ei ole olemas, seda asja ei saa niivisi võtta, eks ole. Ja muidugi ka siin, see 695, eks ole, siin ei ole mingit tootlust arvestatud, see on konkreetselt 4% aastapalgast. Nüüd, kui inimene on loobunud oma teisest sambast mingil arusaamatutel põhjustel minu meelest, siis ta kaotab sellest korda 10, sest tal ei ole lubatud uuesti hakata teist sammast koguma. Kui te praegu otsustate raha välja võtta või te otsustate makseid mitte edasi maksta, siis te ei saa, mitte teil ei ole võimalik, vaid teil ei olegi kuidagi moodi lubatud järgnevad 10 aastat koguda. Muidugi loodetavasti teil on siis sellisel juhul meeles 10 aasta pärast, et nüüd peaks uuesti jälle hakkama liituma teise sambaga või seda raha hakkama koguma, sest ma küll ei usu, et keegi teile seda meelde hakkab tuletama, et kuulge nüüd see 10 aastat on möödas. Nii et see on siis selline esimene tõestus. Nüüd tuleb järgmine asi. Jah, okei, aga lasta praegu olla küll see 695, aga fondide tootlus on ju nii niru, eks siis see müüt number 2. Esimene sammas toodab hirmus hästi ja see teine sammas üldse ei tooda sellepärast, et fondide tootlused pidid olema väga viletsad. Vaatame siis, mis moodi toimub selle esimese samba tootlus. Tootlust ma ütleks jutumärkides siia praegu. Esimese samba tootlus on tegelikult esimese samba indekseerimine ja selle indekseerimise põhjus oleks siis selles, et kui me tahame, et see pension oleks kuidagi moodi võrreldud inimeste sissetulekuga, siis see indekseerimine ongi vahend selle pensioni ja palga suhte, ehk siis selle pensioni asendusmäära, millest esimese sail rääkisin säilitamiseks. Ja seda indeksit reguleeritakse seadusega. Ja seda võetakse arvesse tarbijahinna indeksi muutumist ja võrreldakse laekuva sotsiaalmaksu muutumist. Ehk siis, kui keskmine palk tõuseb, keskmine sotsiaalmaks kasvab, selle tõttu siis natuke kausakese keskmine palk seeläbi siis muutub. See on seadus ja see on indeks ja see on sinna seadusesse kirjutatud ja see täna praegu nii kehtib.
Kas see seadus kehtib ka siis, kui meie teiega jõuame pensionika ja kas seda indekseerimist tehakse siis sama valemi järgi, seda mina teile täna lubada ei saa. Aga seda indekseerimise alusel, seda tehakse siis kord aastas ja hiljemalt 1. aprilliks öeldakse siis välja uus rahvapensioni määr, mis meid teiega väga ei kõiguta, eks ju, pensioni baasosa. Siin on see sama valem, mida te korra olete näinud, eks ju, see on see baasosa. Ja see baasosa siis indekseeritakse iga aasta ja see mõjutab absoluutselt kõiki täpselt ühtemoodi. Kas sa olid koristaja või sa olid akadeemik või kas sa olid kassapidaja või sa olid riigikogus töötasid, see baas hinna on kõigil täpselt ühesugune. Ja kui me räägime pensionite eriikliku samba pensioni erakorralisest tõstmisest, siis tõstetakse siin seda baas hinna, et jälle seda tõstetakse absoluutselt kõigil ühtemoodi, kas sa oled liitunud teise sambaga või ei ole. Nüüd see teine asi, mida siis indekseeritakse, on pensioni aasta hinne. Ja pensioni aasta hinne on siis see, millega korrutatakse läbi meie staaž kuni 20. aasta lõpuni kogutud kindlustusosakud ja siis see ühendosak, mida me nüüd oleme hakanud koguma alates selle aasta algusest. Ja see on siis korrutatakse läbi. Ehk siis on oluline aru saada sellest, et see riikliku pensioni indekseerimist ei ole võimalik võrrelda investeerimisfondide tootlusega. Sellepärast, et siin ei ole mitte mingisuguseid investeerimisturgude mõjureid või selliseid asju kuidagi moodi sees. See on sama hea võrdlus, kui võrreldendaks jalgratast ja aerupaati. Et need on täiesti, noh, on võimalik edasi liikuda, aga see keskkond, kus sa liigud, on täiesti erinev ja ka see liikumistulemus on kuidagi teissugune. Ja mis moodi siis selle indekseerimisega, kuidas siis aasta hinna on muutunud? Sellepärast, et väide on see, et see indekseerimine on väga palju paremini toitnud kui investeerimisfondide tulemuseks. Siin selles tabelis on toodud, nüüd jälle tabel, eks ju. Kui ma slaide tegin, siis Mart ütles, et kuule halastu inimestele, et need tabeleid ja valemeid on liiga palju. Et siin on nüüd siis aasta hinne ja millised siis aastat ja need aasta hinded on olnud juhin tähelepanu alustama aastast 2002, et siin mitte ei olnud see suur hüppe, vaid see algus on väga, väga iidne. Ja see aasta hinne on nüüd niimoodi muutunud. Tarbjahinna, see on aastahinde muutus, võrreldes eelmise aastaga tarbjahinna indeksi muutus. Panin siia keskmise palga selleks, et sellest me saame paremini aru kui sotsiaalmaksust ja keskmise palga muutus ja igaks juhuks huvi pärast SKP muutuse. Ma ei tea, mis saab olema 21. aasta 1. aprilil meie aasta hindeks, milline see olema saab, ei oska ütelda. Ja saa tõttu ma ei tea ka seda, milline see muutus saab olema. Aga kui me räägime sellest, et teise samba fondide tootlus on olnud siin Joel ütles, et väga-väga tagasoidlikult võetes 4%, siis sellis, mis lööb inflatsioon, eks ole, siis sellisel juhul see indekseerimine on tõepoolest olnud natukene kõrgem. Aga tuletame meelde, kust me alustame. Ühel juhul me hakkasime indekseerima ja alustasime sakkusamisel 350 pealt ja samal ajal me hakkasime tootlust teenima teises sambas 700 eurol, eks ole. Et see ei kata seda vahet välja. See aasta hinne võib kasvada juhul, kui riik ja valitsus tahavad seda aasta hinnet kasvatada ja juhul, kui see indekseerimise valem jääb selliseks ja juhul, kui riik leiab vahendeid, millest maksta juurde seda raha, mis meil sellest sotsiaalmaksust ei laeku. See kõige esimene miinusmärgiga eelarve slaidi oli presentatsioonis, eks ju. Et need on kõik need momentid siin selle esimese samba indekseerimise juures. Ehk siis see riikliku pensioni valem ja see, mis moodi seda pensionit kasvatatakse, see on poliitiline otsus. Ja seda võib alati, tuleb uus koalitsioon, neid seadusi võib alati muuta. Me nägime, kui kiiresti muudeti teist sammast puudutav kogumispensionide seadus ära. Nii et seda isegi ei pea tegema laia kõlapinnaga mingid uuringuid või rahva referendumeid. Ehk siis, mina julgen väita jah seda, et teises sambas olemine on kindlasti kasulikum kui teises sambast loobumine ja kõige suurem kaotus on see sama isikustatud sotsiaalmaksu kaotus.
Kindlasti ma väidan seda, et esimese samba indekseerimine summa summarum ei anna paremat tootlust kui teise samba investeerimistulemus. Ma endale demograafia olukorral otsa vaadates, ma julgen tõesti arvata, et see asendusmäär on väga keeruline saavutada ainult esimese samba ka sinna üle 30%. Ma arvan, et ikkagi need riiklikud kohustused täidetakse 1+2 sambale appelleerides, aga esimene sammas, ei ole lihtsalt raha, millest seda teha, eks ju. Ja esimesel sambal on väga suur surve solidaarsuse tõstmiseks, et palju siin kuulajatest nüüd teenivad keskmist palka ja palju vähem ja palju rohkem, aga see pensionide ühtlustamise, et kõigile natukene või on päris suur. Ehk siis suund on sellele, et anname kõigile natukene, mitte sellele, et anname kõigile vastavalt sellele, kuidas ta on panustanud siin esimese sambasse. Nii et kuidagi moodi me ei saa üle ka ümber sellest, et täiendava sissetuleku saamiseks on vaja ise investeerida lisaks esimesele sambale, kas see on teine sammas, kas see on kolmas sammas, kas see on kinnisvara, kas see on mingi paigutate ise oma enda raha kusagile, ma ei tea, kui New Yorki börsil investeerite seda ise või teete, ma ei tea, bitcoine või kuidas keegi mida, eks ole, kasvatate metsa. Aga midagi on vaja lisaks juurde teha sellepärast, et sellest esimese samba peale lootmine ei ole kindlasti see, mis teid toidaks siis, kui ta jääte pensionile. Ja siin samas see sama teema, mida ka Joel ütles, et kui teil olete selles vanuses, et teil hakkab see 59 saabuma, siis sellisel juhul mõelge mitu korda, kas te tahate praegu võtta raha välja ja maksta 20% või ootate ära selle, et saate hakata kasutama juba need pensioni eas antud võimalusi, sest neid tegelikult tänasel päeval on päris palju. Lisaks sellele pensioni ühekordsele väljavõtmisele on seal ka erinevaid muid väljamakse lahendusi, mis siis sellel pensioniealistel või ka 5 aastat enne pensioniga, mis praegusel hetkel on 59, nendel siis on antud võimalused. Nendel uuesti ütlen, kuna pensioniga liigub edasi kogu aeg, siis hetkel on see 59. 2 aasta pärast see summa ei pruugi enam 59 olla, see vanus võib olla võib-olla siis 60, eks ole. See 59 kehtib täna nüüd ja praegu. Aga ma loodan, et ma suutsin, et 2 olulist müüti kummutada. Ma tänan teid tähelepanu eest ja ma saan aru, et neid küsimusi on päris paras ports juba kogunenud, et kuulame huviga. Nii need küsimusi on tulnud tõesti chatis, väga palju on tulnud ka otse ja need ilmselt suudaks õhtu jutuna kõikidele siin nagu taustaks olla. Ma ei tea, võib-olla teen ettepaneku, et Joel tuleks ka pildina välja ja siis saaksite mõlemad siin vastata ja kommenteerida. Et mul on võib-olla selline esimene need palve, need võib-olla ongi siis võib-olla Merlele ja Joelile, et kas teie enda esitluste peale tuli teil mingisuguseid mõtteid või täpsustusi, mida tahaks veel nende kuulajaskonnaga jagada? Vaadates nagu kella, siis ma tegelikult olen päris palju aega ära kasutanud, aga seniga oma, kui Merle siin rääkis, siis ma natuke käisin neid päti küsimusi läbi. Võib-olla lihtsalt paar tükki ei üritaks kähk para vastata, et mis mulle endale tundusid sellised nagu paremad või aktuaalsemad küsimused. Küsimus oli see, et kui inimene otsustab ikkagi teises sambas kogumist jätkata, et kuidas me nagu välistame selle, et ma ei tea, 2 aasta pärast või 10 aasta pärast tuleb mingi uus valitsus, kes otsustab ikkagi kogu teise samba raha nagu ära võtta. Väga hea küsimus on ju. Et loomulikult keegi ei taha, et tema raha ära võetaks, et on see siis raha tema pangakonto peal või raha tema pensionifondis, mina või taha, et aga ma arvan, et kuidas seda nagu välistada saab, tituliselt on see sama riigikohtu otsus, mis antud pensionireformiga läbi vaieldi, kus öeldi, et raha, mis on kokkunenud teise sambas, on inimese oma punkt.
et selles mõttes see on eraomand, et see on eraomand, noh, sisuliselt samamoodi nagu sinu kinnisvara. Keegi võib tulla ja üritada ära võtta su kinnisvara, aga noh, täna ei ole nagu selleks õige. Ja samamoodi ka selle sama riigikohtu otsusega, mis tuli välja, on need inimesed, kes ei ole teises sambas, kes on esimeses sambas ja kogunud seda 4% sotsiaalmaksu esimese sambasse, see raha ei ole nende ka punkt. See raha selles mõttes, et nendel inimestel, kes on esimeses sambas, neil ei ole mitte mingisugust õigust nõuda seda 4% sotsiaalmaksu välja. Et, noh, minu arust noh, selles, see riigikohtu otsus on nagu suhteliselt ammendav selles mõttes, et ega seda niisama kerge, nagu keegi ära võtta ei saa. Ja siis üks teine küsimus silma oli see, et hetkel on ju riigi 4% maksed peatud. Et kui inimene maksab 2, et riik ju 4 ei maksa, noh, tõepoolest, et nad on peatud ajutiselt, mitte nagu, noh, selles mõttes, et riik nagu peatud lubatusega hiljem nagu tagasi maksta või kompenseerida. Et mitte, et riik ei peata ja siis ühel hetkel uuesti ei alusta, nüüd lihtsalt riik noh, mingis mõttes võttis võlgu või laenu tänast teise samba kogu ja tarvata, seda maksid hiljaabselt. Ja jätkab 4% maksetu maksmist, kas siis alates tänane plaan minu teada on 23. jaanuaris seda teha. Et maksetega ta jätkab septembris 2021 kuue kuu pärast, aga kogu see periood, mis ei vahetunud makset tegema, siis kompenseerida omakorda tagantjärgi siis aastal 2023 koos siis kogu keskmise tootusega pensionikondil näitavad. Indiviidi seisukohalt ääretult hea on, et kogu see raha, mis vahepeal riik on maksetud siis tagantjärgi, riigi seisukohalt ääretult kalli intervikulaen. Riigil oleks olnud kordes odavad laenu rahvusvahelisel turul lihtsalt jätkata. Meil saad need kaks küsimust. Okei, aitäh. Mis chatis väga palju kirgi köitis on ka küsimus pärimisest. Päris mitu inimest nii küsisid kui ka nii-öelda vaidlesid selle koha pealt. Et jah, ühelt poolt rõhutatakse on sinu nii-öelda omand, aga samas on nii-öelda kahtlused ja kõhklused selles osas, et kuidas see ikka nii-öelda võimaliku surmakorral nagu lastele edasi läheb, et kas seal on mingid piirangud ja millised need on, et äkki te saaksite natukene nendest ka rääkida? Seal ei ole väga palju keerulist midagi, kui sünd inimene on kogumisvaasis, ehk siis see, kes ära suri. Kui temal ei ole veel vormistanud endal elukindlustusseltsis kindlustuslepingut, siis sellisel juhul see raha, mis seal fondis on, on tema pärand vara, jagatakse tema pärijate vahel laiali. Kui on testament tehtud, siis on teine teema, aga muidu ta läheb pärimistunnistusega, nii nagu need pärijatel siis on. Ja siis need pärijad saavad ise otsustada, kas nad kahavad need osakud, tal on siis osakud selle surnud inimesel, kas nad tahavad need osakud kanda enda teise samba juurde või nad tahavad raha välja võtta. Ja nii lihtne ta on, kes seal on maksu erinevused, et kui ta nüüd tahab raha välja võtta, siis ta maksab 20%, see ei ole enam tema raha, eks ju. Erinevalt tavalisest teise samba välja maksmisest see arvestatakse tema aasta tulusse ja seal ta ongi. Kui nüüd tegemist on elukindlustuslepinguga, siis elukindlustuslepingul ei ole sees automaatselt pärimist, aga kui inimene tahab seda raha pärijatele jätta, siis sellisel juhul ta saab sellele lepingule panna juurde sellise klausli nagu garanteeritud periood või garantiiperiood, mis tähendab siis seda, et selle perioodi jooksul, kui ta siis inimene peaks ära surema, makstaks seda raha sellele konkreetsele inimesele, kes sinna siis märgitakse. Ehk siis, kui ta ütleb, et ma tahan selle raha jätta naabrinaisele, siis isegi kui tal on 3 last, see raha läheb naabrinaisele. Ja kas see naabrinaine tahab selle raha välja võtta siis korraga või tahab võtta teda jääda pensioni võtma, see on siis juba siis selle naabrinaise enda valida. Et ma ei tea, kas vastas küsimusele? Et ma
minule vastas, aga kui ma arvan, et siin oli päris palju küsimusi ja diskussiooni sellel teemal, et kui keegi soovib nagu natukene detailsemat vastust, siis kindlasti antku ta pärast nagu meilis kas või elumärk ja meelsesti vastame sellele ka. Ja ma siin aja kokku huvides teeksin kaks viimast küsimust, et millest üks tuli chatist ja teine tuli otse. Et siis on need, et teadupärast investeerimiskontod on olnud juba eelnevalt olemas, ja, aga nüüd tuled need pensionikontod juurde, et mis on nende siis nii-öelda vanade ja siis nii-öelda uute investeerimiskontode ja instrumentide erinevused, et kas saaks natukene sellest ka rääkida? Jaa, ma nägin ise ka seda küsimust, et väga hea küsimus oli, no lühike vastus on see, et tead olegi erisusi, et ta lihtsalt on eraldi konto, kuhu sa ei saa ise mingit raha kanda, et see on ainult selle 2+4% raha jaoks ja sa saad investeerida selle pensioni investeerimiskonto kaudu no, täpselt samasugustesse väärtusesse nagu oma tavalise investeerimiskonto, aga lihtsalt tavalisel investeerimiskontol sa saad ise raha sisse välja kanda pensioni investeerimiskontol, no käib see ainult läbi selle 2+4 süsteemi. Et võibolla kui päris algus reformi tegema hakati, siis selline algne mõte oli, et pensioni investeerimiskonto kaudu saaks raha investeerida ka metsa, osaühingutesse, ühisrahastusse ja nii edasi. Et see ei ole täna nagu realiteerunud sellist viisil. Tean, et nagu ühisrahastusest on juttu olnud, et võibolla see ikkagi ühel hetkel nagu lisatakse, aga noh, sellel juurde lisatakse nagu tavalise investeerimiskonto. Mõte on nagu see, et kõik, mis on täna nagu investeerimiskonto on lubatud, noh, see on ka pensioniinvesteerimiskonto on lubatud, mingid muid nagu erandid seal ei ole, et noh, mingid, jah, et mingid, ei ole tahet teha sellist olukord, et sa saaks oma pensioniinvesteerimiskonto, noh, ma toon näite, investeerida oma naabri tühja osaühingu kehasse, noh, selle kaudu nagu juttu nagu raha nagu maksuvabalt välja võtta, ja, et sellised erandid nagu välistatud. Siis ma ise näin veel ühte hea küsimus, et kas ju saaks lisada raha teistest oma maksetele. Väga hea küsimus. Tegelikult peakski koguma kõvasti rohkem kui see 2+4%, et 2+4 on suhteliselt miinimum. Täna ei saa lisada rohkem raha kui 2+4. Väga kahju on selle, et oleme aastaid arutanud erinevate valitsustega selle üle, et oleks võimalik ikkagi suuremaid sissemaksed teha nendel inimestel, kes nagu ise tahavad nagu rohkem pensioniks koguda, et tuleta meelde, need sissemaksed on netopalgalt või brutopalgalt. Ja no, ütleme, et tänase valitsusega võib-olla me nagu jõuame kuskile selle koalitsiooniga, et kui te vaatate tänase valitsuse koalitsiooni lepingut, siis seal on sees viited sellele, et nad tahab tõsta sellist inimeste säästmist ja kogumist muuhulgas siis läbi teise samba, võib-olla läbi tööandja pensioni, võib-olla läbi vabatahtlike sissemaksete. Et uus valitsus on täna ametis olnud väga lühikest aega, aga usun, et nad mõistavad seda nii-öelda säästmise olulisust väga suurel määral. Ma tahaks ka selle pensioni investeerimiskonto kohta ütelda seda, et üks asi, millest peaks aru saama selle pensioni investeerimiskonto puhul, et kui te käite tööl, siis sinna laekub raha iga kuu, makstakse sinna raha peale. See tähendab seda, et kui te otsustate ise hakata seda raha investeerima, siis te peate ise igakuisel kogu aeg sellega tegelema. Sest vastasel korral on see raha seal pensioni investeerimiskonto peal. Et see ei ole selline, et tuli mõte natukene vaatan. Et see on kogu aeg igapäevane tegevus. Et need, kes tahavad ise minna pensioni investeerimiskonto kaudu investeerima, kindlasti on väga nutikaid ja väga tarku inimesi, kes sellega saavad suurepäraselt hakkama. Aga see ikkagi arvestage sellise igapäevase jälgimisega sellisel juhul. Aga siin nii-öelda võtakski siis nii-öelda selle teema juures asja kokku, et tõesti investeerimisest on räägitud päris palju ja üks küsimus on ka nii-öelda selline, et soovin jätkata investeerimist pensioni konto kaudu, kuid mul ei ole piisavalt teadmisi ja kogemust. Kus saada infot või end koolitada, kuidas seda kõike paremini teha. Et inimesel on soov proovida ja mida peaks inimene tegema. Neid inimesi ilmselt on tuhandeid, kes nii mõtlevad.
Väga hea küsimus. Ei, no, ma arvan, et sellega nii nagu iga asjaga, nagu, et kui ta nagu tahab nagu mingi uue asjaga nagu tegema hakata, et eks, siis peadki enda aega nagu pühendama selleks õppima, et kust seda infot koguda. Ma arvan, et finantsportaal on nagu hea kohaks, et kust hakata üldse nagu investeerimise maailma kokkupuudet tegema, noh, Eesti võib-olla ajakirjandusest Äripäev lugeda nagu seda, et mis Eestis nagu toimub eelkõige. Ma arvan, vaadata nagu kohaliku pörkipool, et ma tegevus on ka, et inimesed, kes hakkavad pensioni investeerimise kontot kasutama, et esiteks nad ei pea nagu kogu oma pensioni vara sinna kontole viima, et nad võivad ka nagu osa viia, et jääb ka suurem osa fondi ja siis mingi osa tõsta nagu pensioni investeerimise kontole. Ma usun, et kes seda kasutama hakkavad, et noh, enamus tahas tuuab ikkagi Balti börsile, et noh, nii-öelda nendest ettevõtet, mida inimesed ise nagu teavad, et on see siis, ma ei tea, LHV või on see Tallinna Kaubamaja või Tallinna Sadam, et noh, mingid kohalikud ettevõtted, mis on nagu käega kasutavad. Noh, mida lähemal see ettevõtt on, seda lihtsalt selle ettevõtte kohta ju nagu infot koguda ja aga noh, et ongi nagu investeerimiskultuur, see on väga pikk protsess. Ma vaatame Skandinaavia riike, siis seal noh, nii-öelda seda aasta kümned on nagu õpitud on ju ja noored tegelevad investeerimisega, vanad inimesed tegelevad investeerimisega. Eestil on lihtsalt väga lühik ajalugu, et oleme taastiseseisvunud rikki 30 aastat ja ma arvan, et noh, see investeerimise huvi võib-olla on alles viimased nagu 10 aastat nagu rohkem nagu esile kerkinud. Eks peab lihtsalt kannatust olema ise nii-öelda uurima hakkama kõike. Nii, aitäh. Mis ma nüüd vaatasin ka siin ühe silmaga neid chati küsimusi, et mulle tundub, Mart, et kui väga palju küsitakse selle väljamakse faasi kohta ja ka selle pärimise kohta, et võib-olla oleks meil mõistlik teha selle kohta täitsa eraldi seminar. Et muidu ma neid küsimusi siin ei suuda ära vastata, sest need ei ole meie selle pärimine ja väljamakse faas on pikem teema. Me oleme sellel teemal arutanud ja vaadates tegelikult, kui suur huvi on, et ma arvan, seda nii-öelda mõtteainest on siin küll ja enamgi nagu mitme seminari tarbeks. Aga soovin omalt poolt siiralt tänada mõlemat esinejat. Tulenevalt koronaviirusest ei ole mul võimalik teile anda traditsioonilist kingikotikest träniga üle. Eks me hiilime te ukse taha kunagi ja teeme seda võimaluse avanemisel. Aga nüüd ma teeksin kõikidele osalistele ettepaneku võtta korraks mikrofoni pealt kriips maha, et avada mikrofonid ja teeme esinejatele väikse aplausi tänudena, et suure aitäh teile meelde ja